Saturn, żer, blasknę, Saturn, Saturn, żer, blasknę, Saturn, żer, blasknę, Saturn, żer, blasknę, Saturn, żer, blasknę. Saturn, żer, blasknę. Elksal, żer, Enrutas, Saturn, żer, blasknę, Saturn, żer, blasknę. Saturn, żer, blasknę. Saturn, żer, blasknę. Saturn, żer, blasknę, Elksal, żer, Enrutas, Elksal, żer, Enrutas, Saturn, żer, blasknę. Saturn, żer, blasknę, Saturn, żer, blasknę, Saturn, żer, blasknę, Saturn, żer, blasknę. Saturn, żer, blasknę. Saturn, żer, blasknę. Saturn, Saturn, żer, blasknę. Saturn, żer, blasknę. Saturn, żer, blasknę.